Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри тӗрӗҫсем ӑсталӑх енӗпе тупӑшаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва 23 маҫтӑр хутшӑнчӗ. Чӑваш патшалӑх филармонийӗ литературӑпа музыка тӗпелне йыхравлать. Пӗрлехи информаци ресурсӗ кашни ҫӗр лаптӑкӗ пирки каласа парӗ. Паян Пенза хулинче Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ ҫумӗнчи канаш ларӑвӗ иртнӗ. Унта ҫурт-йӗр тӑвасси пирки калаҫнӑ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑннӑ. Михаил Бабич ҫурт-йӗр тӑвассине чарса тӑракан йывӑрлӑхсене сӳтсе явмаллине палӑртнӑ. Чи малтанах вӗсене чакарас тесен хаклӑ мар ҫурт-йӗр тӑвассине мала хумалла. Ипотека кредичӗсем парассине сармалла. Ҫурт-йӗр тума ирӗк паракан документсене илессине ҫӑмӑллатмалла. Паян регионсене Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр программӑпа ытларах ӗҫлеме сӗнеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн программӑна хутшӑнакан компанисем инженери сечӗсене тунӑшӑн компенсаци илеҫҫӗ. Пурӗ Атӑлҫи регионӗсенче 25 миллион тӑваткал метр ҫурт-йӗр тумалла. 210 пин тӑваткал метрӗ Чӑваш Енре. Лару пирки тата унта хускатнӑ ыйтусем ҫинчен ыранхи кӑларӑмра тӗплӗнрех. Республикӑри строительство организацийӗсене халӗ ҫӗр лаптӑкӗ шыраса тупма та ҫӑмӑлрах. Чӑваш Республикинче пӗрлӗхлӗ информаци ресурсӗ ӗҫлет. Унта кашниех пушӑ ҫӗр лаптӑкӗ ҫинчен информаци пӗлме пултарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче ҫурт ҫӗклеме хатӗр ҫӗр лаптӑкӗсем ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Пурлӑх министерстви сайтӗнче пӗрлӗхлӗ информаци ресурсӗ йӗркеленни нумай подрядчика ҫӗр лаптӑкӗсене хӑвӑрт тупма май парать. Шупашкар район администрацийӗ те ҫак сайта информаци панӑ. Эпир аукцион йӗркеленӗ. Ҫак аукцион йӗркелерӗмӗр те Кӳкеҫ поселокӗнче 5 гектар ҫурӑ ҫӗр ӑна ҫурмалла пайласа тетпӗр ӗнтӗ, 2 гектар ҫурӑ ҫинче аукцион йӗркелесе строительнӑй организацисем ҫуртсене хӑпартма пуҫларӗҫ. Пӗлтӗрхи 2014 ҫулта 4000 тӑваткал метр ҫурт хута янӑ. Халӗ эпир кунта тӑратпӑр, тӑхӑр хутлӑ ҫурт хӑпартаҫҫӗ. Март уйӑхӗнче хута ямалла. Кунта 12 000 тӑваткал квадратный метр пулать. Ресурсра паян 200 ытла ҫӗр лаптӑкӗ пирки информаци пур. Вӗсен пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 500 гектар ытла. Вӗсем ҫинчен тӗплӗнрех сайтра вуласа пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Евгений Анисимов. Авариллӗ ҫурт-йӗрте пурӑнакансене ҫитес икӗ ҫулта ҫӗнӗ хваттерсем памалла. Чӑваш Енре ку программа 13 пин ытла ҫынна пырса тивет. Пурӗ тӗрлӗ хулапа ялти 860 ҫурта пӑсмалла. Халӗ программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Канаш хулинче ӑна маларах та вӗҫлесшӗн. Хӗвелтухӑҫ микрорайонӗнчи ҫак ҫурта кӑҫал хута янӑ. 65 хваттер унта. Кивӗ 16 ҫуртра пурӑнакансем меллӗ те хӑтлӑ хваттерсене куҫма пултарнӑ. Вӗсен хушшинче Елена Ласточкина ҫемйи те. Ҫакӑнта пурӑнатчӗ эпир улица механизаторта пурӑннӑ. Эп унта, конечно, качча тухнӑ, эп унта 19 ҫул пурӑннӑ качча тухнӑ хыҫҫӑн. Ну, унта, конечно, питӗ начар. Этот, хамӑн вут хутмалла пулнӑ, шыв патне каймалла пулнӑ. Пӗтӗмпех пылчӑклӑ унта. Урайсем мӗнесем начар пулнӑ, пур ҫӗрте те ҫил вӗрнӗ хӗлле. Ҫӗнӗ ҫурта киввипе танлаштарма та ҫук тет хӗрарӑм. Урамранах таса тротуарсем, хваттерсенче вара ӑшӑ та ҫутӑ. Вӗри тата сивӗ шыв кӗрет, кӑмака хутмалла мар. Ку ҫурт ҫумӗнчех теприне тума пуҫланӑ. Ҫурла-авӑн уйӑхӗсенче 50 хваттере 160 ҫын пурӑнма куҫӗ. Кун хыҫҫӑн Канашра 32 авариллӗ пӳрт юлӗ. Вӗсене ҫитес ҫул ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхне суйлӗҫ. Ҫав кунах вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене палӑртӗҫ. Унччен Чӑваш Енре «Единая Россия» партин праймеризӗ иртӗ. Унӑн йӗркипе пресс-конференцире паллаштарчӗҫ. «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн ертӳҫи Николай Малов пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫӗнӗлӗх пур – праймериз, парти ӑшӗнчи суйлав иртӗ. Унта 18 ҫул тултарнӑ кашни ҫынах хӑйӗн кандидатурине тӑратма пултарать. Вӑл партие кӗмен пулсан та уншӑн ал пусма пултаракан вунӑ ҫын пур пулсан вӑл суйлав кандидачӗ пулса тӑрӗ. Пирӗн патра суйлав икӗ вариантпа иртӗ. Пӗрремӗшпе килӗшӳллӗн унта кашни ҫынах хутшӑнаять. Вӑл Шупашкарта ҫеҫ пулӗ, тепри муниципалитетсенче пулӗ. Унта партин членӗсем ҫеҫ кандидатсене. суйлӗҫ. Хӑйсен кандидатурине тӑратас текенсен ыйту хучӗсене акан виҫҫӗмӗшӗччен ҫырса памалла. Шупашкарти суйлава хутшӑнас текенсен регион исполкомне, муниципалитетра хутшӑнас текенсен вара вырӑнти исполкома заявлени ҫырмалла. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шупашкарта праймериза пӗтӗмлетӗҫ. Вӗсен кандидатурисене авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнчи суйлавра тӑратӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Пӗлтӗр Раҫҫейре Daewoo Nexia, Hyundai Solaris, Toyota RAV, улттӑмӗш модельлӗ Mazda, Chevrolet Lachetti автомобильсене вӑрӑсем ытларах хапсӑннӑ. Ҫакна статистика ҫирӗплетет. Ҫак кунсенче Чӑваш Енре ҫын транспортне вӑрлакан пӗр ушкӑна тытса чарнӑ. Тӑватӑ ҫамрӑк автомобилист вӑрлас енӗпе ӑсталӑха самай туптама ӗлкӗрнӗ. Вӗсен тӗлӗшпе 12 тӗслӗх ҫирӗплетнӗ. Автомобиль салонӗнчи машинӑсене куҫ хывнӑ ҫак ушкӑн. Ҫамрӑксене ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем алӑран тытнӑ. Водитель тарма та хӑтланнӑ. Унӑн машининче урапасем, автомагнитола, колонкӑсем тата ытти япала выртнӑ. Ку вӑрлӑха вӑл юлташӗсемпе пӗрле Пирогов тата Чернышевский урамӗсенчи автомашинӑсенче ҫаратнӑ. Ҫӗрле транспорт кӗленчине ҫӗмӗрсе салонри пурлӑха йӑкӑртнӑ. Регистратор, радар тата ытти хатӗре те самантрах ҫӑлса кӑларнӑ. Тӗпчев ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ-ха. Хӗллехи ыйхӑран вӑранма психологсем чупма, йӑрӑ хусканусем тума хистеҫҫӗ. Хӗрарӑмсене вара тӗрлӗ тӗрӗ тӗрлеме сӗнеҫҫӗ. Ун пек чухне нерв системи те ҫирӗп пулать, ӑсталӑх та аталанать иккен. Республикӑри культура тата халӑх пултарулӑхӗн керменӗнче ачасене тӗрӗ тӗрлеме вӗрентекен ӑстасем ҫак чун киленӗҫӗпе туслисем ӑмӑртрӗҫ. Чӑваш Енре 23 районтан пухӑннӑ вӗсем. Ӑмӑртӑва килнисем иккӗмӗш хут пурте пӗрле пухӑнаҫҫӗ. Илемлӗ чӑваш эрешӗсемпе капӑрлатнӑ тумтир ҫӗлекенсем йышлӑ. Йӗркелӳҫӗсен тӗп тӗллевӗ – чӑваш тӗррипе паллаштарасси. Кашни паллӑн хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пур-ҫке. Хальхи вӑхӑтри хӗрарӑмсене, вӗсен ачисене ҫак чун киленӗҫӗпе кӑсӑклантарасси. Паянхи конкурс пирӗн вӑл иккӗмӗш хутчен иртет. Республика шайӗпе иртекен конкурс Ҫӗрпен тӗрӗ тӗнчи. Апла пулсан ҫак конкурсра руководительсем, кружоксемпе судьясен ертӳҫисем ӑмӑртаҫҫӗ паян ҫак конкурсра. Республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен, тӗрлӗ районсенчен, тӗрлӗ хуласенчен килнӗ вӗсем. Пурӗ 23 руководитель хутшӑнать пирӗн конкурсра. Конкурс икӗ этапран тытӑнса тӑрать. Пӗрремӗш этапӗ вӑл килте хатӗрлесе килнӗ ӗҫсем вӗсем. Галина Тимофеева вӗрентекен пулса ӗҫлет. Вӑл ятарласа чӑваш кӗпине ҫӗленӗ, ӑна хӑй тӗллӗн илемлетнӗ. Чӑваш халӑх тӗррипе эпӗ 2008 ҫултанпа ӗҫлетӗп. Хам ӗҫленипе пӗрле шкулти ачасене те вӗрентетӗп. Ҫак чӑваш халӑх тӗррине вӗренме чӑваш мастерӗсем, ӑстаҫисем пулӑшаҫҫӗ. Надежда Кузнецова, Евгений Каланжачева. Кашни ҫул республикӑри халӑх ҫуртне килсе ҫӗнӗ мелсене вӗренетпӗр. Шкул ачисемпе ӗҫленӗ ӗҫсене кӑтартусенче хутшӑнатпӑр. Иккӗмӗш тапхӑрта пилӗк сехетре ӑстасен тӗслӗхе панӑ эскиз тӑрӑх эреш хатӗрлемелле пулчӗ. Шупашкарти ача-пӑча культура керменӗнчи Ольга Волкова пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Николай Яковлев, Республика. Ҫу пуҫламӑшӗнче Шупашкар юрлать хор фестивалӗ иртӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пысӑк калӑпӑшлӑ проекта хутшӑнакансене суйлӗҫ. Унта ӳнер, вӑтам пӗлӳ паракан шкулсен, аслӑ тата вӑтам пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсен, пултарулӑх ҫурчӗсен тата керменӗсен, халӑх пултарулӑх ҫурчӗсен хор ушкӑнӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсен тӗрлӗ жанрлӑ, ҫав шутрах патриотизм тематикӑллӑ виҫӗ-пилӗк юрӑ шӑрантармалла пулӗ. Ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ӑсталӑх класӗсем ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Гала-концерт ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Хӗрлӗ лапамра иртӗ. Вӑл 12 сехетре пуҫланӗ. Сцена ҫине чи лайӑх хор ушкӑнӗсем тухӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, фестивале пилӗкҫӗре яхӑн хор ушкӑнӗ хутшӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче ҫӗнӗлӗх артистсем литературӑпа музыка тӗпелне йыхӑраҫҫӗ. Кунта романссемпе киленме чӗнеҫҫӗ. «Романс ӗнер, паян тата ялан» ятлӑ литературӑпа музыка тӗпелӗ кашнинчех кӑсӑклӑ программа хатӗрлет. Пуш уйӑхӗнче акӑ виҫҫӗмӗш хут юрату ҫинчен илемлӗ хайлавсем шӑранаҫҫӗ. Артистсем палӑртнӑ тӑрӑх ҫакӑн пек йӗркепе ӗҫлеме питӗ интереслӗ, мӗншӗн тесен куракансем сцена патӗнчех лараҫҫӗ. Ҫакӑн пек майпа вӗсем композицисен тӗп шухӑшӗпе кӑмӑл-сипетне татах та ҫывӑхрах туяҫҫӗ. Пирӗн музыка лекторийӗнчи артистсем питӗ чаплӑ чӑваш артистсем Маргарита Финогентова, Юра Катков, Юра Волков, Юлия, ой, Динара Юнисова унта хутшӑнаҫҫӗ. Кашнинчех халӑх питӗ кӑмӑллӑ юлать. Халӑх питӗ тӗрлӗрен вӗт. Пӗрисем эстрада юратаҫҫӗ, теприсем классикӑллӑ музыкӑна килӗштереҫҫӗ. Ҫавӑнпа Шупашкарта пулмалла тӗрлӗрен музыка янрамалла. Эп шутлап, тӗрлӗрен ӑрури ҫынсене те тӗрлӗрен музыка кирлӗ. Юрӑ каҫӗнче палӑк композиторсемпе поэтсен хайланӑ «Пӗрре ҫеҫ», «Юнра ҫунать вутлӑ кӑмӑл», «Шӑпчӑк» тата ытти авалхи, хальхи вырӑс романсӗсем шӑранчӗҫ. Кунта ҫамрӑксем те, аслӑрах ҫулхисем те классика музыкипе киленме килнӗ. Пире питӗ килӗшрӗ. Мӗнле лайӑх вылярӗҫ вӗсем ҫав тери хитре, пӑхма та питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Только раз холодный зимний вечер мне так хочется любить. Ака уйӑхӗнче вара куракансем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи ҫӗнтерӗве халалланӑ концертсене килме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Раҫҫей тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн Николай Садюковӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Унта унӑн живопиҫпе графика ӗҫӗсене тӑратнӑ. Мероприятие ӳнерҫӗ 75 ҫул тултарнине халалланӑ. Николай Садюков Вӑрмар районӗнчи Кавал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шупашкарти ӳнер училищинче вӗреннӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Мускаври Грабарь ячӗллӗ ӳнер центрӗнче, Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче вӑй хунӑ. Вернисажа искусствоведсемпе ӑслӑлӑх ӗҫченӗсем, ӳнерҫӗсем, юбилярӑн ҫывӑх ҫыннисемпе тӑванӗсем пухӑнчӗҫ. Ӑна Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов саламларӗ. Курав экспозицийӗ тӗрлӗ тӗслӗ. Кунта наципе этнографи тематики вӑйлӑ. Шупашкар пейзажӗ, тӑван ял ӳкерчӗкӗсем. Чӑваш поэзийӗн классикӗн Константин Ивановӑн тӑван ялӗ Слакпуҫ та сӑнарланнӑ. Ҫавӑн пекех Крымри Гурзуф живопиҫӗ те пур. Унта ӳнерҫӗ 1986 ҫулта ӗҫленӗ. Ҫак картинӑсем паянхи кун уйрӑмах актуаллӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.